Praise the Lord. Hallelujah. Turn to your neighbors and tell them, "You are welcome here." I believe. Say, "I believe you are going to be blessed. In Jesus' name." You can be seated in the presence of the Lord God. Today I want to share about the man greatest needs. Ami khan la jibon te sabse dorkar tu ki ase? Ami khan la jibon te sabse dorkar tu bhat ase na, kapur tu ase na, na saas tu ase? Ami khan la jibon te sabse dorkar tu ekbar bhabna kuri sabi tu. Bimar khan karne medicine hobo. Oxygen kom hoa karne oxygen lagibo. Lingda thaka khan karne kapur tu hobo. Andha karne tu suku dorkar, sabse dorkar tu. But what the Bible says, Isor laga wachan pra ami khan sabse dorkar tu ki ase koi? Ami khan aji utu buji pabole koshish kore. Praise the Lord. Hallelujah. The main greatest need is not food, it's not shelter, or it's not employment, as we think. Manu laga jibon te sabse dorkar tu ami khan alag alag bisare. Hoile bi etu janibo lage. Manu laga jibon te bhat khai kena, jibon bhal thaki kena, jai kena thaka tu tate mori jate manu khatam nohoi. Mori jate khatam hoise koile tu ki chinta ki bhoi. Hoile bi mora te jibon tu khatam nohoi. Life, there is a life after death. Death is not final. Etu karne ami khan la jibon te utu buji pabole ami khan aji koshish koribo. Amen. Life on earth is just an introductory. Etu dunia te apuni moi thaka toh etu shuruat hi ase. Aru apuni etu dunia te thaka samai te kinika thaki utu nichina ek din life after this. There is a life again. Apuni eternal death or eternal life hobo, etu dunia te decide koribo. Etu dunia te apuni kinika thaki, moi kinika thaki, utu hisab te ami khan ek din reward bi ase. Aru ek din ami khan damnation, sajai bi ase. Aji apuni laga thoughts, apuni laga action, apuni laga kam opor pra Isor pra ek din faisla koribo. Aji manu pra tumi lukabo pare. Manu pra najani bhabna koribo pare apuni laga bhabna toh. But God is watching. He created you. Your life is under the hand of God. He controls every breath that you take, every move that you make, everything, even microorganism, every bacteria, every drops of blood, every single nerve that is in you is created by God. He designed us, and we are alive today. It's because not that we are good, but because of His goodness, which endures forever. Praise the Lord. Hallelujah. To ami khan etu buji pabo lage. Eternity to apuni kinika thake forever to, itu short span of time on this earth will decide. Itu pra moi apuni aji ekbar olop dhyan dibole olai jai Isor laga wachan te. Kile ami khan dikhi ase Genesis 1:28 te, tar pra manu ke bless kurina itu kuribi di koi kena tar command kura ami khan dikhi ase. In other words, God loved to have fellowship with His creation. Sabi, Ekta lovers karne toh, tar toh jen jana jani hoise koile toh, tar toh jen sabse lovers para ki koribo? If they are in a far distance, they will communicate through different medias. Tar khan online chat koribo pare. Nohoise koile toh phone para telecommunication, alag alag kotha koribo pare. If they are living in the same city, Nagaland te toh park eman nai, morom bi lage lovers khan karne toh na. Etu para kinar kinar te bohi bole olai jai. Hume pipe khan te na. Upai nai, park nai na. Aji Chief Minister ke appeal kuri ase. Jaga jaga te park banai dile bhal hobo. Green Park ase koi, tamul hi ase. Hoile bi etu agri laga ase na etu toh. Sabi, ami khan laga jibon te ami khan saise koile, lovers khan karne toh tar toh jen eke logote bohi kena thaka toh na, etu opor te eku nai toh. Eku kotha nokoile bi, chup chup hoi kena bi bhal lage koa. Hoi na nohoi? Hoi toh na? Eku bi nokoile bi, ketiaba toh kotha koa toh disturb hi hoi jai aro ki. Jhagara hi shuru. Sabi, utu lovers khan karne toh utu Isor pra etu na, tar ami khan logote utu fellowship karne ami khan ke bana ase toh. Hoile manu ki hoi jaise, Isor logote kotha kobole mon naja hoi jai jaise. Mane ki, Isor kotha namana hoi jai jaise. Aru eneka Israelites khan ke bi tar chuni kena tar kotha kobole koisile, Moses ke koise toh, tumi tar logot kobi, tumi mohan logote kobi, mohan manibo. Sabi toh, etu karne toh law toh pathai dia ase toh. Isor dibole mon jai kena dia nohoi etu toh. He want to talk with us. Turn to your neighbor seriously. God wanna talk with you. He want to have a fellowship with you. Will you allow him? Don't answer, just answer in your heart. God wanna talk to you every single minute. God wanna talk to you in every hour. He wanna direct you. He wanna show you the path. He wanna heal you. He wanna deliver you. He wanna bless you. He want to anoint you every moment of our life. When the enemy comes, if you have fellowship and a proper relationship with God, He will protect you. He will be your shield. When you are hunger, He will feed you as He feed Israelites with manna. When you feel so hot, to Israelites, He sent the cloud. Tar pra badal pathai dise toh, aru taikhan ke eman thanda de, desert te thanda hua toh na, Israel khan ase de. Enika thanda, ghas khan nai, hawa windy, rati te cold breeze, eman aha samai te fire pillar. Jui laga post olai di kena, taikhan ke utu hawa ahile bi toh, utu jui laga hawa gorom toh taikhan ke dise toh. Isor pra apni la jibon te, moi la jibon te tar fellowship thaki kena, relationship thik thaki kena, tar pra ami khan ke hand and glove nishina jabole mon jai toh. Butter and bread nishina Isor toh ami khan logote thakibole mon jai toh. Hoile bi ki hoi jai jai. Sun te butter melt hoi jai nishina Isor laga mon hi ami khan bangai di thaki ase toh. Kile, we try to move, we try to go on in our own will. Ami khan la icha te, ami khan la icha te thaki kena, Isor ke mon dukh hobo di kena, ami khan thik samai te tar ke pranam, prasansar, stuti, aradhana kuribo napari kena, ami khan Isor laga icha toh pahori di kena, ami khan la icha te dhori kena, ami khan la icha te ami khan ja samai te mon dukh. Shanti harai jai, aram jai jai, lap laga bodle paki hoi jai jai toh ami khan. Hoile bi Isor pra ami khan la jibon te tar pra ami khan ke bana toh apuni moi ke tai hodai din tar pra dhori kena, aki bari kena, tar nishina banai dibole mon jai Isor la bhabna ase de. Amen. Utu primary purpose. Tar pra ami khan ta logote fellowship thakibole bana tu ami khan kuribo para nai koile baki tu ki paribo? Log kuribole para nai koile kinika hoi kena sati hobo? To sati hua nai to kinika bacha pabo? Kinika family banabo? Poila to log to pabo lage na. Utu nishina Isor to ami khan logot kotha kobo mon ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu karone ami khan dunia te sobse dangor dorkar thaka tu etu ase. Ami khan laga galti pra ami khan Isor pra dur hoi jaise. Our iniquities have separated between you and your God, koi tu Bible te. Ami khan laga galti pra, ami khan laga komjori pra Isor pra dur hoi dise koi Isaiah 59 verse 2 te koa tu. Tu dur hoi jaise tu kinika ahibo? Kinika ahibo? Aji apuni Isor laga awaz nohuna karone kunuba bisari ase naki? Is there anyone here who seek to hear from God through different prophet or prophetess, different intercessors? Kunuba lagi ase naki apuni, "Hey, pastor, hey, sister, hey, bro," na? Apuni Isor laga awaz nohuna karone manu laga motob lagi ase to. Hoile bi Isor tu directly apuni logote kotha kobo mon ase. Are you willing to come? Tar koi ase to. Ephesians chapter 2 verse 14 te. Jesus break the metal wall of separation. Utu juntu, utu wall of iniquities pra ami khan aru Isor laga majo te partition ahi jai kena, ami khan Isor laga awaz nohuni kena, Isor laga icha ta najani kena, nabuji kena thaka to, Jesus itu dunia te ahi kena, itar pra ki kuri dise, itu wall to bhangai di dise. Hallelujah. So that God can see you and you can shout to the Lord and he will say, "Okay." You will call unto him and he will answer you. It's not in other name. There is only one name that you can call on the name of the Lord and he will hear it. And his name is Jesus, the Son of a living God. Hallelujah. There is no other name under the earth that you and I can be saved. There is only one precious name. His name is Jesus Christ, the Son of a living God, who came to this world, died on the cross, shed his blood, gave his life, and he said, "It is finished, it is done." It's our turn to start. It's my turn to call on the name of the Lord so that I may be saved. If you call on the name of the Lord, you will be saved. Amen. Praise the Lord. Aji apuni matise koile, moi matise koile, Jesus pra wall to bhangai dise to. Etia to God ke apuni hey kobo pare to. And he will say, "Hello. You are my creator." "Yes." "I'm coming in the name of Jesus." "Okay." Dasible ye. Sabi. Swagat hai. Kuch karyakram leke aaya kya? Kya chahiye mere beta? Kuch zaruri hai kya? Isor apuni ke koi ase to aji. Changa, chutkara, abhishek, shan, bhalai, dhiraj, kya chahiye? Apun hai na? Kahe ko tayar karne ka? Main hoon na? Isor aji koi ase to. Hey. Apuni moi matibole laga ase. Amen. To aji manu laga sobse dorkar dangor to ki ase? Isor koina. Hao, ki ase? Moi Yeshu Masih naam de ase de. Acha, kobi to ki ase? Ami na tumi pra dur jai jai thakise. Moi ahi ase de koina. Acha, ahibi. Ami galti korise. Oi, etu karne moi tumi laga Prabhu Yeshu Masih to cross te tumi karne moribo di dise to. Acha koi kena apuni Isor pra maaf dia to sobse jibon te dorkar dangor wala to utu ase. The main greatest need is to receive forgiveness from God. Not food, not the design that you wear, the clothes, the shoes. No, not that one. Aya, moi sabse dua kar etu hapta tu na, moi chuli sita kuribo lage. No, that's not the thing. That's not the thing. Moi etu moina bitor te moi olop slim hobo lage. That's not the greatest need in your life. Moi ki hobi, rati din sellotape lagai kena wrinkle olabo lage. No, that's not the thing. Moi to sal to khatam hobo nidibo. Etu moi la main needs tu etu ase, sati hobo, etu bi nohoi de. Your greatest need is to receive forgiveness from God. Praise the Lord. Isor pra apni ke, you are forgiven. Sabse etu dunia nachara time te hobo lage. Etu dunia jara pasot te utu chance to nai. And now God is giving us an opportunity today. Can I hear amen to that? Praise the Lord. So, point number 2. What is the greatest needs of unbeliever? Viswas nokura khan karne sabse dorkar tu ki ase? For the unbeliever, the greatest need is salvation. Praise the Lord. To hey, tar khan salvation lage, apni la neighbors, your roommate, your classmate, or your friend, your co-workers who are working in a company in different places. Playground te ki logote game khilia, utu khan, kun khan Isor ki, Yeshu Masih ki nachane, tar khan sabse dorkar to, tar championship pa to nohoi, tar gold medal pa to nohoi, tar ranking number 1 pa to nohoi, tar, hey, star mark pa to nohoi, tar salary, nohole promotion pa to tar sabse dorkar wala nohoi de. They must be saved. Hoile bi tar khan pra Isor ke najane tu kinika tahan matibo? Romans te koa tu ase, Romans chapter 10 te. Verse ami khan 15 te saise koile tu, ami khan la kam ekta ase de. Romans chapter 10 verse 15 te. And how shall they preach unless they are sent? Verse 14, brother, 14 onward. How shall they call on him in whom they have not believed? Tahan biswasi kura nai tu kinika hoina tahan matibo? And how shall they believe in him who they have not heard? Apni koa nai, moi koa nai tu tahan kinika believe kuribo? Kam tu ase kun laga? Ami duijon laga kam ase. Apni, ami laga kam ase. Ami duijon maiki moi duijon khali, we were on the way. To ki hoise, moi drive kuri ase koise koile tar acha kurina rakhi di dise. Acha ahi kena ase na nai moi najane. Hoile bi koise moi call back kuribi, call back kuribi. We call back. Koise, amma tu enika bemar ase o, ena koise. Acha, acha, tumi pratna kuri dibi. Hoile bi hey, apni bachise na bacha nai, moi tu jane bole mon ase o. Isor pra apni aji matise koile apni sorgo jabo na najabo na koise. I'm not sure koise. Sister, tumi sobse, the first and the foremost, make sure that you are saved. Dunia te sobse tu dorkar ase de. Ami kam pai na napai tu nohoi. Ami wedding kinika hoi kena engagement hoi jai jabo. Wedding utu kiman te utu important nohoi de. Ami bacha pai na napai utu sobse important nohoi. The most important thing for the unbeliever is to believe in Jesus' name and to accept his forgiveness, so that you and I can be redeemed and be justified, and we can be saved and receive salvation. That is our greatest needs for the unbeliever. Aru takan najane tu kinika takan matibo, kinika biswas kuribo, kun bi koa nai. And how shall they hear without a preacher? In other words, God is sending you. He says, "Go." And God says, "I will be with you." Etu karone apuni laga bhai bhoni khan kunuba nabachi kena ase naki, we have to share with them the gospel of Jesus Christ, who died in our place, shed his blood on the cross, took away our curse, took away our all iniquities and transgressions, and he was chastised so that we may have peace, and by his stripes We are healed today. Amen. Ami khan aji hoi kena ase. Etu karne ami khan ki kuribo lage? The greatest needs of unbeliever is not healing and deliverance. The greatest needs of unbeliever is salvation. Amen. Etu sob manu bimar thaka time te call kore, "Acha, acha, pratna kore ase." I don't do that. Kile, utu tu changai tu cancer tu bhal hoi jabo pare, HIV bhal hoi jabo pare, norok te jaile ki labh ase? Etu para the greatest needs is not healing or deliverance, the greatest needs is salvation for the unbelievers. Unbeliever ko tu Hindu, Muslim, Sikh nohoi de, Christian khan unbeliever bishi ase de, who did not believe that Jesus died in their place. Etu karne first and the foremost, ami khan hoti bole tu ki ase? Are you saved? Are you saved? Ami khan etu buji pabo lage. Amen. Hallelujah. Kile apuni, aya, moi galti korisho, ene koina, "I'm sorry" koa para kafi nohoi de. Hey, etu janibi de. Just, I will tell you an example. Apuni kiba galti para police para dhorishe kobi. Aro police para dhori kena ki hoi jaise? Apuni la papa to judge ase kobi. To ahi kena na, apuni to etia police para aise, court te summon hoise, etia to court te apuni case lobo ase, apuni advocate anise. Kunuba to accuser rakhibo, aro judge para charge dibo. Apuni tate khara kurina, "Daddy, I'm sorry," koa para papa para maaf dibole nohoi to. Ketia bi di dibo. Apuni la papa hobo pare judge to. Hoilebi tate khara kurina na, "Daddy, I'm sorry," no. Apuni ke morom kurise koile papa para na, apuni ki pay kuribo lage na, utu pay kurina bail out kuribo pare papa para. Etu para na, tar para apuni "I'm sorry" koa para nohobo. Etu para Jesus tu ami khan karne dam tu di dise tu. He paid the price. Say along with me, "Jesus is the price." Amen. Ha, to he, nohole ekta papa para jai kena, "Papa, apuni ena, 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 ena," ena apuni complain korile bi papa para na, "Ola nai, moi apuni la bacha ase, kile ola nai?" Papa para eko jawab di na thakibo to, etu hi kobo, "Moi bill di dise, apuni olai jabi." "Nai, nolabo," koile na apuni khushi ase aro. Aro olaile bi aro ekta galti kuri kena apuni khusibo pare aro. Hoile bi Isor para tu na apuni ke bail out kuri di dise de. Dobara khusibo na nokhusibo apuni la khushi ase de. Isor para tu bill tu di dise. He paid the price. Aro utu price tu mamuli nohoi de. It was the blood of Jesus. Amen. Amen. To utu sabi, bill di dise, olai jaile to apuni la, nolai le apuni loss. Kunuba manu Jesus para 2000 sal lage de, apuni ke bail out kuri dise hoile bi aji tak bondage te ase naki. It's not God's fault, it's our fault. Apuni complain kuribo nware. Apuni laga bandi kena thaka khuli dia tu na 2000 sal lage di dar kha kuri dise. Apuni dukhiya ase, dhon hobole karne Isor para etu bail out kuri di dise. Because he become poor so that we may become rich. Hoile bi aji ami khan ki bondage te ase, kile Satan la icha te thaka para ami khan bondage te ase to. Isor la galti khubi nai de. Apuni dukhiya laga ghor te jonom hoise koile to na, apuni galti nai de. Hoile bi apuni aji bi dukhiya ase koile apuni hi galti ase to. Kile Isor para bail out kuri di kena apuni kile utu laga offer to noloi? Utu offer to ami khan loi lobo lage. Amen. Praise the Lord. Romans chapter 6 verse 23 de na koi. Romans chapter 6 verse 23 de. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Amen. Sabi, ami khan galti kura laga to ami khan moribo thakise to. Hoile bi Isor para ami khan ke ekta gift dia to ki ase? Tar laga bacha di dise to. Etu karne ami khan anando jibon pabo nimite. Amen. Etu karne kunuba apuni neighborhood te, apuni la friend circle te, apuni kunuba co-workers majo te, If someone is not saved, you need to tell them the gospel of Jesus Christ. Amen. Utu kurise koile, Isor pra apni ke naam ekta di dibo, you are a preacher, an evangelist, a prophet, a priest, and a pastor. God can give you a name. Apni utu receive kuribo pare. Because justice demand punishment. Etu para Jesus to ami khan karne punishment loi loise. Etu para ami khan ki kuribo lage? Etia to ami khan tar ichha te ami khan aji para thaki kena jabole ami khan koshish kuribo lage. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ecclesiastes chapter 3 verse 11 te. Ecclesiastes chapter 3 verse 11 te ami khan ene ekta dikhi ase. Ekelog poribo de. Here we go. He has made everything beautiful in its time. Also, he has put eternity in their hearts, except that no one can find out the work that God does from the beginning to the end. Sabi, God has put eternity in our hearts. Aji ami khan sobse ki dorkar ase koi kena ami khan bhabna kuri thakibo, konoba toh moi poisa dorkar ase. Ami job dorkar ase. Ami contract pabo lage. Ami supply dibo paribo lage. Ami bridge hobo lage. Ami alag alag nana kisim nijor nijor laga bhabna te ami producer hobo lage. Ami la production increase hobo lage. Nana kisim apni bhabna kuri thakibo. Hey, hoile bi etu ase de, hey. Mon te rakhibi de. When God created us, He put eternity in our hearts. Isor pra moikhan ke bana samai te na, ketia bi khotom nohoi ekta hali kena banaise koa. Poisa kiman pabi pabi. Dei, apuni whole world laga poisa toh tumi ke dile bi aru bi lagibo koa. Kile poisa pra manu mon bhorta ketia bi nohobo. Apuni Nagaland te chief minister 50 years hobi kobi. Aru etia toh nijor khara kuribo nware, aru bi kuribi koile acha kobo. Manu jibon te power pra ketia bi satisfaction nohobo. Ekjon manu, moi kahani hunai ase de etu toh. Tala bacha pra koa. Papa toh bishi khara ase koise. Koi, newspaper toh koi? Ena koi koi. Aru news, pichor te newspaper mangi ase. Uji, tumi osor te ase koile bi, dhoribi. Kile, manu khan toh stroke toh ek side pale hoi, tar toh duita pale bi stroke. Aru iman khara. Aru koi koi, moi uthile tumi khan nohobo de. Ek pale stroke hole chance ase kobi. Duita pale bi hoi kena, tar uthile nohobo koi. Aru enika manu toh Isor pra kinika uthai dibo na. Nijor chokri pra koa ase de moi ke toh. Tai bi toh sai kena hansi thakibo pare someday. Sabi? Aru enika homai kena bi iman biya. Hey, manu laga jibon te na, apuni kiman jawan chokra khan ke iPhone di kena etu ki bro, bro na ki alag alag ki ki thake, etu ki ami toh najane. Etu khan kiman ekta dhori kena aru kali ekta ulaise koile utu lobole mon jabo aru. Hoi. Hosa bi ase toh. Kali juta tinta ani kena bi na, aru ekjon bikri kurina ahise koile toh, aya, magi sabo. Lobo na ki koi na na? Moi Bible nakai toh. Thank you. Pastor di dibo. Sabi, to apni la, moi la jibon te na, apni kiman famous hobi hobi. Famous howa pra bi na mon bhorta hobole nohoi. Ketia bi no. Just an example. Apni Nagaland te famous ase koi. North East te famous hobole mon jabo. North East te famous hoise kobe, India te famous hobo mon jabo. India te famous hoi jaise kobe toh United Nation te jabole mon jabo aro. It never ends. Kile Isu koi ase toh, He puts eternity in your hearts. To moi simply, I will conclude this way. Hume pipe ekta te, niche te eku bi nai. Ami khan pra pani halise koile kiman din te bhorta hobo koi toh? Kiman din te hobo? Nohobo toh na. Apuni la jibon te poisa bi hobi. Womanizer khan ke hoi dibi. Apuni maiki kiman loi kena rakhile satisfied hobo? Tar pra sita site kobo. 20 nishina. Hoile bi 20 tu dile bi na nohobo. Kile tar Solomon laga bacha he ase. Solomon tu 700 loi kena bi na aro 300 concubines rakhise. 1000. Aro ami khan laga Dimapur laga kalo hisab te toh 1000 maiki logot handshake korile bi na hat toh bhangibo nishina hobo aro. Ami 200 something logot te handshake kori sai de. Samdi kitiaba toh na maiki khan kunuba toh zap tura toh na, apa. Iman energy. Aro size hoile toh iman chutu. Zap na. Aro kunuba toh kot jabo? Pink pra tanda din di joa nishina. Sob manu alag alag ase na. Sabi, we can never be satisfied with things. We can never be satisfied with money. We can never be satisfied with fame or power. Because God put eternity in our hearts. And you can be only satisfied when the eternal God, Jesus, the Son of God, enter into our life. Eternity tu ki pra bhorta hobo? Eternal God pra bhorta hoi jabo to. So when you accept Jesus, you will be satisfied. Praise the Lord. Hallelujah. Why don't you try him? Apuni aji Isor ke taste kora nai koile to, why don't you taste and see that he is good? Why don't you try Jesus? Kile ami la jibon te for 35 long years, I tried many things. Ami la jibon te moi ki kuribole mon jaise kuri sa manu ase de moi to. Kunuba to kuri sa nai koina afsos nokoribi. Hoile bi na moi tu kobo pare to. This is my conclusion. I have tasted Jesus and I know that he is good. Amen. Kile manu pra fail hoi de. Manu pra fail hoi. Hoile bi na, Jesus pra to fail kitia bi nokore to. Tu pra kun pra fail nohobo, utu ke friendship banabi na. To ami khan la jibon te ashi sobo. Amen. Luke chapter 12 verse 15 te. Manu ekta nijor thaka pra utu te ami, hey, dangor kotha kam hobole eku nai de. Esabe. And he said to them, "Take heed and beware of covetousness, for one's life does not consist in the abundance of the thing that he possesses." Ami tu iman ase, ami tu iman ase, enia koi kena na, ekta hiccup pra na, utu sob pauribo dibo aro. Ekta just hiccup. Koile na. Hey, apuni thaka sob tu na, there is a diminishing return. There is a diminishing return. Sob cheez tu ase de. Poisa kiman thakibi, kiman famous thakibi, kiman power thakibi. Hey, etu sob tu na tumi ke wapas ulta ania laga cheez ase de tate. Hoile bi Jesus pra tu na apuni ke peace he ani dibo. Joy he ani dibo. Utu pra ami khan taki bisaribo lage. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Acts chapter 3 verse 19 de. "Therefore repent and be converted in order that your sin may be blotted out, so that the times of refreshing may come from the presence of the Lord." Praise the Lord. So unbeliever need to be repented and accept Jesus as their personal Savior, so that there will be refreshing in his life. Praise the Lord. Hallelujah. Number three, to believer khan, etia to tar believer hoi jaise, unbeliever pra believer hoi jaise. To believe hoi jai kena tar dohakar sabse believers karone dohakar to ki ase? Apuni etia to Jesus ke loi loise. Aru apuni la personal savior ase koina banai loise. You go to church, you pray, you read Bible. But what is the greatest needs of a believer? The greatest needs of a believer is transformation. Say along with me, transformation. Apuni la jibon poila dakha nishina nohoi, alag ta hoi jai jabo lage. Ami khan khushi khushi thaka toh etia toh Isor icha te jabo lage. Apuni laga icha jai thaka toh Isor icha te jabo lagibo. Ki sai thakise etu nasabo. Ki nasai thakise etu sabo. Ki kuri thakise tumi la icha te etu nokoribo. Kuntu kuribole mon nai, Isor icha te kuribo. Maaf kuri dibi de, Isor kile tar para bishi mok dukh dise oh. Maaf dibi na. Moi badla loi dibo to. Aru utu tumi ke dukh dia to moi dirai dibo to. Dar koi ase to ami khan ke aji. Kuntu kuribole mon nai, utu kuribo lagibo. Revenge lobole mon jai, mari dibole mon jai, utu to aru nokoribo. Kile? Transformation. Romans chapter 12 verse 2 de. Utu transformation to ekta word lage, utu ki ase? Renew. Bishi manu jibon te renewed kuribole nwara to problem to eta ase. Transformation kuribo, apuni bodli kuribo nwara to. We cannot renew our mind. Etu koise, "Do not be conformed to this world, but transformed by renewing of your mind." Apuni la bhabna de renew kuribo lage. Ration card to renew kuri do. I mean, credit card to, I mean, renew kuri do. Every 5 years, alag alag bank, alag alag rules ase. Sabi, apuni passport to renew kuri do. Jenika apuni renew kuri utu nishina, apuni renew nokuri kena na embassy te jai kena moi Thailand te jabo mon ase koise koile to, ha, na monge nai. Etu mushkil he nahi, na monge nai kobo to, kile renewed kura nai to. We need renewal to apuni another dimension, another level, another status. Higher ground te ami khan uthibole mon jai, age jabole mon jai, hoile bi ami khan napara to ki ase, we don't renew. Kile transformation come by renewing. Bodli hobole mon jai na, renewed kuribo lagibo. Bhabna to change kuribo lagibo. Amen. Apuni dukhiya, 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 dukhiya lagai bhabna kurina kinika dhon hobo? Apuni bhoi lagi kena, bhoi lagi kena chinta kurina kinika mon dangor hoi jabo paribo? To abhi ami ena nathakibo. Koi kena apuni judi moi judi ena nathakibo koile to na apuni alag thaki kena jabo paribo to. Moi chari ase koile he apuni bhal to dhoribo paribo to. Praise the Lord. To apuni transform kuribo, kuribo koina believers khan, the greatest need is transformation. And you can be, and I can be transformed only when our mind is renewed. Because Proverbs chapter 23 verse 7 says, "So as he think in his heart, so is he." My emphasis. So as she think in her heart, so is she. Manu ekta para tar kinika bhabna kuri tar utu ase koise to. To hey, apuni aji para positive bhabna kuribi na. Isor laga promises te uthibi na. Apuni utu manu banai jabo to ekdin. Hallelujah. Hallelujah. Apuni bhabna kuribi de, moi aji para ena nathakibo. Apuni utu mind to renewed kurile, apuni la jibon te transform hoi kena thakibo. Praise the Lord. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 3 verse 18 de, etu ekelog poribo. 2 Corinthians chapter 3 verse 18 de. Ekelog poribo. One, two, three, go. But we all, with unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are being transformed into the same image from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. Ami khan ke Isor laga atma di kena ase, aru tar para koa nishina ami khan bhabna kurise koile toh, ami khan mahima para mahima. Etu para ami khan la church toh Christ to glory. Ami khan Isor para maaf di dise. Isor la bacha banaise. Hoile bi utu di thaki bole nohoi. But we need to move on from glory to glory. Hallelujah. Ami khan age bari kena, ami khan more clear. Apuni dur pra, 100 meter pra, apuni sathi aha tu na, apuni chinibo pare de, through his swagger, through his movement. Tar shape and size pra chinibo pare. Hoile bi apuni face tu clear nohobo to. But the more he approach you, the more you go closer to him, the better you will recognize him. Olop dur te tu blur dikhibo to. Hoile bi ahi kena tu na, even you can recognize the pores. Etu ami khan chinta chinta na, etu tak bi na, skin te thaka chinta tak bi apuni chinibo to. Kile, kinika, apuni, the more you go closer. Etu nishina ami khan Isor laga mahima tu bi, ami khan kiman Isor osor te jai, iman tu tala mahima tu ami khan logot te dikhi jai to. Tala power tu ami khan logot te ahi jai to. It reflects the glory of God. Can I hear amen to that? So run to Jesus. Day by day, go closer to Him. And the more you go closer, the more fragrance will come out of your life. The more power God will release through you. Because your mouth will be the mouthpiece of God. And if God want to see something, do something in this world, He will see through your eyes and He will speak through your mouth. Because our God says He is a spirit and we are living in this earth in flesh. So God says we are His temple. In other words, God want to use your mouth as His mouthpiece. He wants you to be His spokesperson. That's why it says, "You are my son. You are an heirs of God." He wanna reign and rule this earth through you. That's why I make you an in charge. Praise the Lord. Hallelujah. Etu pra ami khan etu mon di likhi kena ami khan buji paise koile ami khan kiman ashish hoi jai jabo. Etu pra ami khan transform life pra ami khan dusra khan ke, unbeliever ke, ami khan ekta atmosphere ekta create kuri kena, tahan bi, "Ai, etu khan toh alag ase na. Tai toh kinika hoina hodai khushi thake na. Tai toh kinika hoina jiti kena jai na. Tai toh kinika bi paribo," koi kena atmosphere ekta ami khan generate kuri ase koa samay te, najani kena bishi manu Isor ke accept kurina thakibo. So run to Jesus from glory to glory. Praise the Lord. Hallelujah. Aru utu toh apuni healing, deliverance, breakthrough, utu sob anibo paribo. Amen. Hallelujah. Next verse ki kobi toh? Do you want to transform? If you are desperate to transform, you need to renew your mind. Amen. Aji pra, aji pra ena koribi de. We need to renew our mind. Okay? Moi toh ek cup adha thaka khai thaka, ek cup nishina khai ase toh, renew hoi ase. Aste aste adha cup te ahibo. Ajikali bhat olop kom hoina sabji, fruits tu olop bishi hoi ase. Renewed. Utu hua nai koise koile te 60 years pongja time te toh khara kuribole bi diktar hoile nohobo toh. Hobo, hobo, hobo koina 70 years pongchile nohobo toh na. Kali pra lobo, kali pra lobo, kali pra lobo, exercise te 80 years pongchile nohobo toh. Pongchibole chance narakhibo toh. Etu pra ami khan mind to renewed kurise koile toh ami khan sob cheez te transformation ahibo. Praise the Lord. Eneka room sai kena, room tu enia narakhibo koile na, najani kena ta, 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 bhal banai kena thakibo toh. Hoile mind te ko hua nai koile toh cobweb thaka bi eku bi nidikhibo. Dusra laga ghor te cobweb toh pet dikhibo de. Nijor laga ghor te toh dikhibole bi nohoi. Hansa bi ase de, ami moi laga ghor te cobweb thaka toh nidikhi toh. Hoile manu laga ghor te ghusi koile, chutu ekta dikha bi iman bhal pa chini ko moi. Kucha laga thaki bi chini. Aru tate puti olop lagai dibi na. Aru moi laga ghor te sabi nai. Gahori bi standard karne noghusibo moi laga ghor te. Ajikali gahori iman standard bi pali toh. Gahori ghor te humabole mon ja na. Ekbar Smile nohoi kena jaile bi nohoi toh na. Serious kotha koa time te hoile bi koa. Number 4. Number 4. What is the greatest needs of transformed believer? Apni bodli hoise, renewed hoise mind to, etu para transformation hoise. Tuku tuan dorkar kubi ase na nai? They need to be empowered. Amen. Transform hoi jaise koile to itya to tar Isor laga takot bishi lage. Ki karne? Pratna koribo. Risha ta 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 ta. Bhal hoi jai jabo. Hoi jabo de. Hoi jabo. Fasting prayer koribi. Utu hoi jabo. Enika karne they need empowerment. Praise the Lord. Hallelujah. Hoile bi tu janibi de. Aji aji mon korai kena aro transformation ko do. Subject bi ekta bi loi kena. Satan ke chabi, olabi, tumi kon ase? Ei, mar khabo etu toh, hushar kuribi. Hoi. Aji hi prayer home te gusibo, aji hi pratna shuru kuribo aro Satan chabi. Hai na? Thing hat sob eke logote, kiman bi kuri libi. Etu toh nohobo. De. Etu sob toh zip zip kuri na ahibo lage. Zip zip tu jane na? Sequence te ahibo lage. Isor la icha te ami gusibole tu hoi jai jabo. Amen. Deuteronomy chapter 31 verse 6 te moi ena puri ase. Deuteronomy chapter 31 verse 6. Be strong and of good courage. Apuni ekta empowered manu hoi jabole mon jale, Isor, moke takot dibi. Tumi nidile kinika hobo, ena koi thakile nohobo. Etu janibo lage, tumi etia toh transform hoi jai ase. Tumi Isor laga bacha ase, Isor para tumi ke pap thaka toh saja sob maaf di dise. Etia toh tala bacha hoise, heirs hoi jai ase koi kena apuni mon dangor hobo lage. Ami Isor laga bacha ase. Hoile manu logot te jai kena, "Ami Isor laga bacha ase de." Ki? Ena toh nibirabi. Hoile mon bitor te toh thakibi, "Ami Isor laga bacha ase." I am a child of God. Mon te uthai toh rakhibi. Baki moi jun toh ahi ase kali rati. Tupuni laga para 10 baja ta nishina te Solona jan te ekbar rukise. Moi bikai cup khaise, tai chai glass khaise. Ahi ase. Kali nuts aro ki ki toh moi kiman khaise moi bi najane. Tupuni laga dhuri kena, packet bishi kali hoi kena ahi ase. Tupuni laga ase, najane kena humai jabo ase. Tar ekbar humai na koise, adha rasta te humabole mon nai. 11:30 te moi jun pongchise. Isor morom para, gari eman na thaka para, olop joldi pongchise. Sabi, ami la journey of life te, ami khan ki ki nana kisam kurile bi, I mean, if we are not strong, if we are not courageous, in the middle of the night, sabi, kiman dangor wild forest cross kore. Hoile bi, iman sunsan na, 100, 120 te, ene, moza lage toh. Kunuba toh video game te bi ena bi nokore hobola. Ami khan asol te bera nishina na, video game bi crash hobo de hobola. Hoile bi, if we are strong in the Lord, He will always direct our path. Amen. He guide us. He protect us. Etu para hodai mon te na, nohobo na kio, kinika hobo, ahibo de, nahibo nohoi, ahibo. Hoile bi, be very courageous. Come on, turn to your neighbors and tell them, "Be very courageous. Do not be afraid or do not fear." Amen. Etu koa toh, "For the Lord your God is He who goes with you. He will not fail you nor forsake you." Tar tumi logot te jai, tar toh ketia bi fail nohoi, aro tar para nacharibo koi. Praise the Lord. Etu para ami mon choto bole nai toh. Etu para ami mon dukh hobole nai. Kile? Oh, hai na. Bihari khan para koa nishina na. Oh, hai na. Kahani ekta ase toh. Enika de koise koile toh manu ulta bi bhabibo, etu para nokoi toh na. Oh, hai na toh kahani ekta ase. Apuni personally hudile moi koi dibo ene. Titus chapter 2. Titus chapter 2. verse 12 te. Etu tu ekelog puribo de. Teaching us that having denied ungodliness and worldly lust, we should live moderately and righteously and godly in this present world. Praise the Lord. Ami khan sob tu bia tu chari na bhal de ami khan zip thaki kena ami khan akbari kena jaise koile tu ki hoi jabo? Ami khan uthi bole ase to. Ami khan uthi bole ase. Hey, average te na thakibi de. Ami thaki jaise, tok ase. Average believer, average student, average, average, average na thakibi. Try to be the best. And you can become the best in Jesus' name. Praise the Lord. You can excel in Jesus' name. You can become the number one in Jesus' name. You can prevail. Amen. You can overcome in Jesus' name. I've tried it. And I know I can tell you, He's the best. Amen. He never fails. He goes with us. He comes with us. He stays with us. And He will never leave nor forsake us. So do not fear nor be afraid of anything else in this world. Only fear God. Moi fear God to kunuba to ulta bhabibo pare. Only fear God, it doesn't mean that tar para maribo. No, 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 no. Apuni ekjon ke bishi morom ase koile to, tai ke bia pabole nidibole hi koshish koribo to. Tai etu koi kena bia lagile, tai etu huni kena bia lagile koina apuni nokobo to. Utu ki koi morom koa to. Isor laga bui to ase. Amen. Morom kora laga bui ase utu to. Moi listen naparile papa para maribo na ki utu bui nohoi. Okay? Hoile bi Isor ke bui kura to tar ke mon bia pabo nidibo nimite. Na? Etu ami mon te likhi kena rakhibo. Yate Acts chapter 1 verse 8 te ami khan etu power. Ami khan ke rukhibi koi, utu pabole nimite. But you shall receive power when the Spirit of God comes upon you. Hey, besibak power dibi, power dibi koi. Hoile bi Isor laga atma tomar opor te ahibo dibi na, utu power ase to. Praise the Lord. Bishi manu power mangi, mangi kena sabi. Skin bi wither hoi jai ase. Hoile bi, apuni Holy Spirit ki apuni opor te ahibo dibi. Mane ki, tar icha te apuni birabi na. That is the power of God. Manu ulta bisare de. Ami bishi pratna time te hunise to. Eki log bi bohe to na. Lord, use me, use me ena saise koile to. Hongsa bi sob manu para tai ke hangsai dia. Sob manu para insult kura thake to. Kile use me ase. Sob para singan bi pilabo to use me ase na. Hoile bi kon para Isor, "Not my will, but thy will be done," koi. Isor para utu khan ke chola dikhi ase na. Praise the Lord. Hallelujah. Number 5, and the last one. Yate ami khan saise koile ami khan yate the greatest need of empowered believer. What is that? Character of humility. Isor laga atma para to cholai ase. Isor laga atma para etia to bishi janibo di kena, bujibo di kena kuri ase. To utu samai te hai, putani kuribole kam nai de. Utu samai te namri hobole kam ase. Utu samai te manu ke hangsai dibole la samai nohoi de. Manu ke uthai laga samai ase utu. Insult kura laga samai nohoi de. Hoile bi hai promote kura laga samai ase utu to. Praise the Lord. Utu hoise koile ki hoi jabo? You will become a game changer. You'll become a legendary. You'll become a history maker. You'll bring a transformation to this world. How? By humbling ourselves. Ami khan Bible ekta Philippians chapter 2. Philippians chapter 2, verse 3 te moi ena puri ase. Let nothing be done through the contention or vainglory, but humility, each esteeming the other above himself. Moi to bishi bhal lage. Moi misa ase koile Isor moi la witness ase. Hoile na moi apni etu to moi la honsa koise ni moi la mon. Moi to na, apni khan ke sai kena na, Moi tu kile tahan nishina bhal manu nohoyo? Ena moi utai question hudi to. Apuni kine ase najane de moi. Hoile bi every time I see the worship team, even today, Isor pra moi ke ena deep, deep pra din bar nishina na. Ena nohoi de. Hoile chup chup aro moi suku pani porta hoi dibo. Chup chup aro suku pani porta hoi dibo. Chup chup aro suku pani. Lord, why can't I worship like them? Prayer koribo, Lord, why can't I pray like them? Every time I see people, Lord, kile, moi tate ekta moi khushi pai ja to. Tumi pra dusra manu ke tumi pra bhal ase bhabna koribi koi to. Hoile bi kitiaba Satan to mola osor te bi khara kore. Kunuba jaga te moi tahan pra bhal ase moi ahi jai to. Etu time te na, Satan laga anguli tu tinta charta kai dise moi. Tumi bhal ase koa. Na? Hey, Satan pra ani bole ase de etu to. Ani bole ase. Hey, tumi jane aru ki? Tumi hikai di ase koa nohoi. Khui dibi na. Etu ase to. Satan pra ase de, Isor pra nohoi de etu to. It's a vainglory. Etu karne ami khan hodai din apuni pra tu dusra tu bhal ase bhabna koribi koyo. Utu laga heart tu mangibo de aji. Kile empowered believer ekta tu utu humility, utu spirit thaka nai koise koile ekdin Satan pra tani kena aja, aja koina norok te loi jabo. Sorom kilai dibo ekdin. Luksan khai dibo ekdin. Napuja hoi jabo, manu puzzle hoi jabo, apuni moi la jibon dikhi kena. Etu pra, etu vainglory tu ami khan lobole dorkar nai de. Ami khan humble koribo lage. Praise the Lord. Kile yate koi Proverbs chapter 22 verse 4 de. Lima higher school de pura khan pra tu memorize kurina thakibo. Ekelog puribo nai. By humility and the fear of the Lord are riches and honor and life. Bishi manu riches Isor ke mange. Honor bisare. Jibon bhal karne fasting kore. Hoile bi Isor ko to utu sob to humility te ase koa. Apuni life nai de, mane apuni namre nokori de koa ase de to. Apuni bishi dukh hoi ase na ki? Tokya tokya hoi jai ase na ki? Namre koribi koa ase to. Ami ki koi ase to? Namre koribi koi ase to. Hoi, apuni khan ki koa nohoi, ami, moi ki bi koi ase to. Ekelog puribo. One, two, three, by humility and the fear of the Lord are riches and, etu tinta lobole mon jai. Very simple way. Humble koribi. Humble mane ene koa nohoi de. Etu tu gentle ase. Humble mane na, ki kabo? Ha, mane tu. You humble ase tu. Humble mane ami khan bhabna kore humble de ne. Etu tu gentleness ase. Humble ko tu ki bole? Oi, tumi kabi, tumi kabi, ki? Oh. Apuni namre hoi kena manu ke uthai dia khan ke koi. Apuni niche te ja khan ke. Bohi thaka di dia ke. Amen. Moi la jibon te tu ase de, ketia bi moi khara kurina tahan koribo lage. I don't think that way. De. Ami tu ena bhabna nokore. Kile, Isor ko tu ase. Ami humble koribo parise koile to uthibo koyo. Matthew 23:12 te koise. Hoile ami etu naporibo. Aru ekta poribo, Proverbs 19 verse 17 te. Proverbs 19 verse 17 te. Bride goes, oh sorry, 17:19 te, 17:19. 11:2, Proverbs 11:2, 11:2. Sorry, sorry, 11:2, Proverbs 11:2. Ekelog poribo ne, one, two, three, go. When pride comes, then comes shame. When pride comes, then shame. Apuni putani ke dorwaja khuli dise koile to putani aha logote tala best friend to follow hobole ase, sorom. Apuni kuntu jaga te putani koribo, ekdin sorom to ahibole ase. Utu aha nai koile to Bible to cholai dibo lagibo. Bhutani to na, nalage o. Kile Bhutani pasot na sorom ahi jai to. Hoilebi hey, but with the humble is wisdom. Hodai din apuni kiman namri koribo, apuni gyan pai jabo to. Aru wisdom para ki hoi jai? According to Ecclesiastes, wisdom brings success, 10:10. Wisdom brings success. To apuni successful hobole mon jale apuni moi dujon ki koribo lage aji? Isor la wisdom dorkar ase. Amen. Praise the Lord. Sabi, Isaiah 14 de Bhutani para Lucifer girise. Philippians chapter 2 de Isor namri kura para heaven tak uthai dise. And God give him name above every name. Now decision belongs to you. Whether you will choose pride or humble, humility or haughtiness. Ami khan etu apuna upor ase. Last ekta poribo. 1 Corinthians chapter 8 verse 1. 1 Corinthians chapter 8 verse 1. Ekala poribo nai. Now concerning things offered to idol, we know that we all have knowledge. Knowledge puffs up, but love edifies. Amplified translation. Ede niche de. Knowledge causes people to puff up, to bear themselves loftily and be proud. Apuni he kiman janibo na? Kuda kuda? Kuda kuda? Apuni para jani kena ase. Aru manu para utu khalti koise. Etu time te apuni enia kobo jai. Hangsai di ase to. Hoilebi asol to bodli kuri dibole thaka. Knowledge tu para Bhutani he ahi koi. Etu para he Isor ke bhoi lagibo lage ami. Amen. Aru ki koi? But love, affection, and goodwill and benevolence edifies and build up the encourage one to grow to his full stature. Hoilebi ki hoi jai morom para? Manu ekta dukh te thaka bi uthai di dibo. Amen. Amen. Ami khan etu hiki kena jabo hai. Yate kiman jon aise apuni la next te bohi thaka toh, tar komjori manu hobo pare. Uthai dibi de. Apuni pratna dwara encourage kuri kena apuni logote osor te bohi thaka toh, aki piche bohi thaka toh, tar apuni ke dorkar ase. Tai ke hangsai nidibi, tai ke uthai dibi. Isor para tumi ke ashish dibole ase. Amen. Apuni age piche thaka khan ke, hey, juta toh silai kena pindi kena thakibo pare. Apuni tai la kapur toh kundai kena second hand kundai ase hobo pare. Hoilebi don't mock about them. Bless them so that one day they can wear like your dress today. Amen. Utu para ki hoi jai, manu ke ekjon ke uthai de de. Etu para ami khan aji decision nijor nijor kuntu level te ase, utu hisab te decide kuribo. Apuni aji tak the greatest needs tu najani kena thakise koile toh, the greatest needs is to get forgiveness from God. Amen. The greatest needs of the unbeliever is the gift of salvation. Believer ekta jibon te ki dorkar ase, the greatest needs of a believer is to transform his life by renewing of their mind. Tuita renewed kura transform hoi ja believer ekta ki dorkar ase? Tar empowerment lage. Isor laga takot lage. Aru utu Isor laga takot to paise koile to humble, namri kuri kena Isor ke naam uthai dia nishina, tar para apuni moi ke bi uthai di dibo. Hoilebi, putani kurise koile to, putani la bichi te sorom ase. Etu para sorom laga bodole morom pabole karone ami khan Isor la chandi ki koi, utu nishina thakibo nimite ami khan pratna kuribo. Let's all rise up. Ami khan sob khara kuribo.